Ah, babeh minjem motor udah katanya 5 menit, udah 5 hari belum dibalikin, gimana ini? Demenan saya dibawa juga Rodiah. Aduh, gimana sih babeh? Apa saya ajak tinju aja? Pokoknya saya tantang babeh adu tinju sama saya dah. Saya tinju beneran dah. Si Paul marah kagak nih anak nih ya? Babe pinjem motornya 5 menit, baru 5 hari Babe pulangin. Nah, dia orangnya. Maaf Ul, waktu itu motor lu kehabisan bensin. Udah gitu bannya gembos, Babe tambal. Jadi begitu Babe lupa, Babe kondangan. Banyak banget kondangan. Maaf, maaf, ditungguin dari kemarin nggak datang-datang. Saya mah nggak tahu menau. Yang penting kita marah, udah marah banget, kesel. Pokoknya ajak tinju aja. Oh no. Lu ngajak Babe tinju, nantang Babe. Marah ceritanya nih. Baik kalau begitu. Emang Babe berani apa? Lu berani lawan Babe? Belum tentu, Be. Kita berani sama Babe. Boleh dong buka jurus. Saya juga Nih. ikut ikutan buka jurus. Babe buka Ayo jurus. dah, gimana maunya? Babe cilok nih. Saya juga bisa. Kodok mau gini, begini, kayak bangun, cotol-cotol tuh. Ah. Asal lu tahu, Babe udah berguru kemana-mana, kecuali hanya satu guru Babe yang bisa ngalahin Babe, Mbah Jibrud. Kalau sama Mbah Jibrud, Babe taluk. Baik kalau begitu, Babe tantang tinju minggu depan. Oke? Ah, Mbah Cibrut. Waduh, kita harus berguru ini sama Mbah Cibrut biar ngalahin Babe Uki, biar saya tinjunya mantap sama Babe Uki biar kalah. Dah, kita mau berangkat ke Mbah Cibrut biar ngalahin Babe Uki dah. Duh, mana nih ya? Mau nanya nyari rumahnya Mbah Cibrut ini ya. Ah, ada bengkel tuh, nanya aja dah sama orang bengkel dah. Mas, mas, Ya, Mas, ada apa ya? Rumahnya Mbah Cibrut mana ya? Oh, itu belok kiri, terus ke kanan, terus ke kiri, terus kanan lagi. Itu ada samping tembok. Oh ya, makasih ya. Ya. Aduh, kiri kanan, kiri kanan. Pusing jadinya nih. Aduh. Aduh, ada olinya hitam begini. Bengkel ini tukang main suwe banget ini. Ada olinya main salaman aja ini. Mana nih si Paul nih? Babe tunggu-tunggu nih. Babe udah jadi Mbah Jibrut nih. Gua kerjain si Paul. Sebentar lagi dia pasti datang nih. Babe mau pura-pura tapa dulu. Biar sakti. Mandra, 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 mandra. Sombong amat. Loh, dia rumahnya nih di sini ternyata ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Bah, Oh, paham. No. Ada keperluan apa kamu datang ke sini? Begini, Mbak. Hah? Saya mau tinju sama Bapak Uki, mau minta itu biar saya menang. Kamu mau adu tinju sama Babe Uki? Iya, Mbak. Waduh, berat. Babe Uki itu bukan orang sembarangan. Berat lawannya. Kalaupun kamu harus menang lawan Babe Uki, syaratnya berat. Mahal harganya. Ada satu wapak andalan, wapaknya tetunggir kunyuk, kunyuk, kunyuk. Ah, ah, ah. Tertunggir kunyuk. Ya, itu wapak bukan sembarang wapak. Abah tapak 15 tahun di Gunung Pongkor buat dapetin wapak tetunggir kunyuk. Kalau kamu mau, Mbah berikan. Siap bayar mahalnya? Iya, Mbak. Baik kalau begitu. Kamu mesti kasih Mbah mahar 500.000. Ah, 500.000, Mbak. Ya. Ada jutanya mah mahal, Mbak. Buat gini, buat kamu, Mbah kasih diskon 100%. Bagaimana kalau kamu bayar 500.000? 500.000. Ya. Ya udah, Mbak. Cakep. Dan nanti harus ada bacaan mantra-mantra yang harus Kamu baca dan apalin ya. Baik, tunggu sebentar. Mbah mau ambil wapaknya ya. Iya, Mbah. Waduh. Apa ini ya yang harus Babe kasih nih ke si Pakul? Wapak tetunggil kunyuk. Babe kerjain. Berani-berani dia mau nantang tinju Babe. Hah? Itu apa, Mbah? Ini perkakas Mbah. Ini udah Mbah siapin buat kamu lawan Babe Uki. Mbah kasih wapak yang nomor 1. Doanya kamu ikutin, ya. Iya, Mbah. Ikutin. Ya, Mbah. Ciprat ciprit, Ciprat ciprit, kecepirit, kecepirit, cericit, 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 dut dut mong, dudut mong, kentut segede kromong, kentut segede kromong, kentut dah tuh segede kromong. Kentut dah ya segede kromong. Itunya jangan diikutin kentut segede kromongnya. Ya, Mbak. Ulangi, ya, Ya. dengerin. Ya, Mbak. Ciprat ciprit, Ciprat ciprit, kecepirit, kecepirit, cericit cericit, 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 dut dut mong, dudut mong, biar kentut segede kromong. Biar kentut segede kromong. Nah, ini wapak udah Mbah siapin. Wapaknya nanti kalau bertanding lawan Babe Uki, wapak ini kamu kantongin ya. Nungging ntar Babe Uki nih. Pokoknya lawan kamu pasti dia kalah. Pegang nih, terima wapaknya. Ya, terima Mbak, ini kita. Ya. Pulang nggak? Pulang, Mbak. Tunggu dulu. Maharnya mana? Mahar ya, Mbak ya? Iya. Oh, Mbak. Banyak. Mbak. 500.000. Iya, Mbak. Mbak terima. Iya. Pulang lah, bentar. Iya, Mbak. Jangan lama-lama. Enggak. Ya. No. Oh, bau ikan asin nih. Pulang dah sana. Pulang. Lawan Babe Uki. Pulang. Saya udah ke Mbah Cibrut. Waduh, mau ngelawan Babe Uki, jimatnya apa ini ya? Kok ada dikasih jimat juga ini? Duh, kita lihat dulu nih. Apa nih? Ah, waduh, ikan asin ternyata ini. Wah, kita udah dibohongin sama Mbah Cibrut nih. Wah, Mbah Cibrut kayaknya saya lihatnya kayak Babe Uki ini sih ya. Perasaan saya bener apa salah ini Mbah Cibrut ya? Aduh, mirip Babe Uki ini orang nih. Aduh, mana dikasihnya ikan asin lagi. Kena nih Paul. Babe kerjain. Lumayan. Ngope 500.000. Kena dah lu, Ul. Makan tuh keong racun. Lender-lender lu. Ah, jangan-jangan dikerjain nih sama Babe Uki nih. Ternyata bukan Mbah Cibrut nih, Babe Uki nih. Duh.